Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi sobat dengan saya ANSB Bun. Kali ini saya mancing dengan teman saya, tembakau fishing. 2 orang aja dengan senior saya, Pak Wisang Geni. Untuk spotnya mendatangi lagi pasiran, kangen dengan pasiran. Saya kira di sini banjir, bos. Ternyata tidak. Soalnya kan tiap hari hujan di sini. Oke, gimana keseruan mancingnya hari ini? Saksikan. Kita coba mancing kaper, bos. Kaper, bos. Kaper lagi, bos. Mantap.
Ada yang dimakan, bos. Langkung, bos. Langkung loh. Langkung ya. Nah. Apa nih? Wah, mihau, bos. Kihung. Kihung alias mihau. Ini, bos. Ukurannya lumayan lah. Asik. Kaper, bos. Mantap kapernya, bos. Asik. Tenggelam, bos. Ini banyak nyangkut nih. Aduh, lepas. Asik, kaper. Kaper, bos. Jatuh, bos. Wuhui. Mihau lagi, bos. Mantap, bos. Mihau lagi. Asik. Kaper, bos. Woi. Ya. Pas. Nggak bilang-bilang. Makanya kalau masuk sini izin dulu. Konten. Ada Krisna 27. Oh. Kita intip Om Arif angler kumai. Nyetrum nggak, Pak? Itu yang punya channel Arif angler kumai. Kenapa, Pak?
Kresna 27 Binsa kita itu sama BRV Adventure. Wah, strike Pak. Ikan apa Pak? Kerandang Pak? Kerandang. Oke, mantap. Kaper bos. Wah, kerandang lagi bos. Mihau lagi bos, halus baby. Wah, mihau lagi bos. Kaper. Kirain mihau lagi. Kaper. Selubang. Ikan selubang. Lele bos, lele, lele, lele.